President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũmasonokya ala methĩĩtwe maimũvũa ũtetinĩ kwa kwĩanĩsya mawatho make ala Akenya amwe methĩĩtwe maivũthĩĩsya. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kũũya Elgeyo Marakwet, Ruto nĩwakany'a ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya ũneeni wake na kũwĩta ta usũĩte ũvũngũ mũthei, ayasya kana kĩĩ kĩituma atatethya mĩvango yake ũndũ ũvangĩte. Ĩngĩ nĩwasya kana nĩwĩsĩte ũmanya wĩa wake ũla wanengiwe nĩ ene nthĩ na ndetĩkĩla ũtongoi wake ũkethĩwa na mavũthi. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala weetha ivika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe kwa kaũndĩnĩ ya Elgeyo Marakwet, Ruto nĩwaweta ta wĩyũmbanĩtye kwĩkĩa aivu apinzani make ala methĩĩtwe maiweta syĩndũ ila ũkwathana nĩ sya ũvũngũ kwĩsĩla kũmina mĩlati yonthe ĩla wĩthĩĩtwe ayatha ene nthĩ. Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema, "Oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema." Mimi nataka niwaeleze. Hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. In a very short while, tutawashangaza. Kwa sababu hii maneno yote, we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have made. Na mimi si wazimu, mimi, I know what I'm doing. So, hii maneno yote tutapangana namna hiyo. Nĩwathana kũendeea ũthĩnĩkĩa walan'yo wa ũiiti wa SHA, o ũndũ ũmwe na kũseũvya walan'yo wa kĩsomo kya nthĩ mbaka kya yunivasĩtĩ kwa ĩvinda ya mbee vyũ ayonekana kũneenea ngewa ila syĩthĩĩtwe mĩtandaonĩ kuma kĩko kĩla kĩnakũsĩwe kwa kaũndĩnĩ ya Nakuru mathaũnĩ ma National Drama Festivals, vala syana sya eĩtu sya Butere Girls inasiĩĩwe kũtwaĩĩsya ĩthaũ yoo ya Echoes of War. Ĩtina wa yo kũkĩlya ĩvyũvĩ yingĩ, yu President ayenda syana isũvĩwe kumanwa na andũ ala meenda itũmĩa ũndũ ũvataĩlĩte kũete kĩmena. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our schools, in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. Public facilities will be the biggest beneficiaries of the payments we will be making from SHA. So, mupange vizuri, mujisajili, na katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, msisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magovernors wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda, "Oh, SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi," sijui nini. Ndeto sya President syũkaa ĩtina wa mũthenya wa ĩyoo, ĩla ũnavikĩte kwa kaũndĩnĩ ya Siaya, mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũsungi wa myaka mingĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga, George Oduor, kũvũthĩĩsya ĩvyũvĩ ĩla yĩthĩĩtwe yĩendee mĩtandaonĩ ya Ruto Must Go, aiweta ũsu ta wathi wĩthĩĩtwe vo kwa myaka mingĩ, na ti ĩndĩ ya mbee kwa oyu we eendee na ũthũkũma wĩa ũla mwene nthĩ wamũnengie. Criticism is, sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini, Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. Joseph Kĩthenge, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.